So viewers, apni sob bhal ase hola. To moi ekta video etu kotha koribo mon ase etu video la through para. Recently ami khan la sir Supongmeren Jamir tai Thanksgiving program tai la thakishe. To manu bishi bhag tai ke wish kurishe. To moi bi wish kuribo mon ase sir Supongmeren Jamir ke, apni eneka jita tu hoile bishi bhal ase, Naga manu khan karne bi eneka ekta bhal ase. Aro in the meantime ekta MP eneka select hua, iman majority vote pai na bishi shocking thakishe aro bishi bhal bi thakishe, sob manu bi accept kurishe. Aro etia to moi apni khan ke kobo mon jai ase, opposition less la government la kotha kuribo. Currently moi saishe koile to NDPP, BJP khan to ULB te jita piche te NDPP aro BJP la major te olop tahan conflict bi thakishe, aro tahan la differentiation khan bi eneka ulai thakishe newspaper khan te moi saishe. To tahan duijon ki jane future te alag bi hobo pare, etu to kobo napare. Moi tahan la against bi nohoi, hoile bi report ki ase etu koa ase moi. To public khan, apni khan BJP ekla ekta party lage na NDPP aro BJP milai kena kam kuribo lage, etu apni khan koi dibi. BJP aro NDPP collide kuri na Nagaland ke bhal para cholaishe koile etu bi bhal ase. Aro BJP ekla tahan bi ki kuribo? Tahan bi center te bi tahan etia to BJP ekla bi nohoi. Tahan iman seat bi jita nai BJP, tahan iman expect kuri thakishe, hoile bi jita nai. NDA government hi ase, kiba te, center te. To center te thaka nishina, etia mohan ete, ki koi, Nagaland te, Nagaland la kotha kuri ase. To Nagaland te NDA aro, that is, NDPP aro BJP milai na ULB control kuribo. At the meantime, state ke bi control kuribo. Aro state la policy, state la laws, regulation khan, etu khan sob ki kuribo, check kuribo aro implement kuribo. Etu ase, free and fair bi thakibo lage. Aro every time moi etu sob manu ke request kuri ase, apni khan research kuribi, apni khan study kuribi, aro study kuri na apni khan ki ase etu kobi social media la through para, misa misi nakobi. Misa misi koile ajikali freedom of speech through social media tu etu manu khan tu ekta social media platform ase bhabi na ki ki bi koi de, government la against bi koi de, government la against bishi koi na eneka kiba bi kore. Hoile government tu golti ase na nai etu first sabi, aru government golti thakile kobi na, apni khan rights ase kobole. Hoile koa time te bi apni khan ekta limit para kobo lage. Etu kobo mon jai ase. Aro etu NDPP BJP government tu eki hobo lage na alag alag hi cholabo lage, etu bi apni khan la comments te janai dibi koina etu apni khan sob ke request kuri ase. Aro sob manu ke thanks janai ase, eneka support kuri thaka nishina. Apni khan support kuribi, 30K to pohonchai dibi. Moi 30K piche te apni khan karne ekta surprise bi ani bola ase. Etu janai di ase etu video la through para. God bless each and everyone. Thank you so much.